Welcome to English learning. ଆଜି ଆମେ କରିବା ଡେଲି ୟୁଜ୍ ଇଂଲିଶ ଫ୍ରେଜେସ୍, ଇଂରାଜୀରେ ଛୋଟ ଛୋଟ ବାକ୍ୟାଂଶ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ଇଂରାଜୀ ଆମେ ସହଜରେ କହିପାରିବା। ଏହା ପୂର୍ବରୁ please like, share and subscribe to my channel. ବହୁତ ଦିନରୁ ଦେଖା ହୋଇନାହିଁ। Long time no see. Long time no see. ଦୟାକରି ଫେରି ଆସ। Please come back. Please come back. ଏଠାରୁ ଚାଲିଯାଅ। Go from here. Go from here. ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବରେ। Of course. ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବରେ। Of course. ନିଶ୍ଚୟ ଆସିବ। Do come. ନିଶ୍ଚୟ ଆସିବ। Do come. ଭୁଲିଯିବ ନାହିଁ। Don't forget. Don't forget. ଆରାମରେ ବସ। Sit comfortably. Sit comfortably. ସେଠାକୁ ଯାଅ। Go there. Go there. ସେଠାକୁ ଯାଅ। ଏଠାକୁ ଆସ ନାହିଁ। Don't come here. Don't come here. ମୋ ପାଖକୁ ଆସ। Come to me. Come to me. ମୋ ପାଖକୁ ଆସ। ସିଧା ଛିଡ଼ା ହୁଅ। Stand up straight. Stand up straight. ସିଧା ଛିଡ଼ା ହୁଅ। ମୋତେ ଦେଖ। Look at me. Look at me. ଆଖି ବନ୍ଦ କର। Close your eyes. Close your eyes. ଜଲ୍ଦି କର। Hurry up. ଜଲ୍ଦି କର। Hurry up. ତାକୁ ଆଣ। Bring him. Bring him. ମୋତେ ଦିଅ। Give me. ମୋତେ ଦିଅ। Give me. ତାକୁ ଫୋନ୍ କର। Call him. Call him. ଈଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ। Thank God. ଈଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ। Thank God. ହେ ଭଗବାନ। Oh God. Oh God. ତୁମକୁ ମଧ୍ୟ। Same to you. ତୁମକୁ ମଧ୍ୟ। Same to you. ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। Excellent. ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। Excellent. ମୋ କଥା ଶୁଣ। Listen to me. ମୋ କଥା ଶୁଣ। Listen to me. ହାତ ଯୋଡ଼। Fold your hands. Fold your hands. ତଳେ ବସ। Sit on the floor. Sit on the floor. ହସ ନାହିଁ। Don't laugh. Don't laugh. ଆଗକୁ ଦେଖ। Look ahead. Look ahead. ହାତ ଧୁଅ। Wash your hands. Wash your hands. ମନା କରନି। Don't refuse. Don't refuse. ଏହାକୁ ମନେ ରଖ। Remember it. Remember it. ମୋ ପଛରେ ଆସ। Follow me. ମୋ ପଛରେ ଆସ। Follow me. ଚାଲୁ ରଖ। Keep on. Keep on. ଆଗକୁ ବଢ଼। Go ahead. Go ahead. କିଛି କୁହ। Say something. Say something. ଏଠି ରୁହ ନାହିଁ। Don't stay here. Don't stay here. ସେତିକି ଯଥେଷ୍ଟ। That's enough. That's enough. ମୋତେ କୁହ। Tell me. Tell me. ଭୟଭୀତ ହୁଅ ନାହିଁ। Don't be afraid. Don't be afraid. ମୋତେ ଟିକେ ଜାଗା ଦିଅ। Give me a little space. Give me a little space. ହାତ ଉଠାଅ। Raise your hands. Raise your hands. ଏଇଠି ଅପେକ୍ଷା କର। Wait here. Wait here. ଉପରକୁ ଯାଅ। Go up. Go up. କୁହ। Speak up. କୁହ। Speak up. ଏହାକୁ ନିଅ। Take it. ଏହାକୁ ନିଅ। Take it. ଯତ୍ନ ନିଅ। Take care. Take care. ଏଇଠି ରୁହ। Stop here. Stop here. ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇଯାଅ। Get ready. Get ready. ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇଯାଅ। ଚିତ୍କାର କରନି। Don't shout. ନୀରବ ରୁହ। Keep quiet. Keep quiet. ବାହାରେ ଅପେକ୍ଷା କର। Wait outside. Wait outside. ତାପରେ କ'ଣ? What next? What next? କାହିଁକି ନୁହେଁ? Why not? Why not? କିଛି ନାହିଁ। Nothing. କିଛି ନାହିଁ। Nothing. ଅଳ୍ପ ବି ନୁହେଁ। Not a bit. Not a bit. ଆଉ କିଛି? Anything else? Anything else? ଆଉ କିଛି? ଟିକିଏ ହସ। Laugh a little. Laugh a little.